Welcome to Olivia Media. Ujokera kutoka Kasungu makoma pene pomwe anthu awu nyinji asonkhana kuti amulandire President wa DPP Professor Arthur Peter Mutharika amene ali pa ulendo wopita chigawo cha Mzuzu pomwe amachita misonkhano yosiyanasiyana mene mukuonera anthu nyinji songara pali ponse mukuona anthu akutiyayi ife wathu ndiyemyemu pano tikuonera pano tili pakasungu peni pakoma ndifuna kuti kukasiya amve kugabo amve kujenda amve kuti Katundu wadziko ali pano kuti Professor Arthur Peter Mutharika woye amai athu afuko Gertrude Peter Mutharika woye a Vice President Gangata woye Gadama woye Ambalamo woye Inoso nasa inyanga zala ziwili Riti bwana ule mwanu mayatu ule mwanu a Vice President ni komiti yonse ule mwanu alijinochea ni komiti yonse ule mwanu amai ndiabambo mwana pano ni pakasungu akati Kasungu ndi pano dzina la Kasungu linachoka kuti ni district lomwe masunga anthu onse amasungidwa pano. Your Excellency naponda pano ndi mtunda omwe zaka ndi zaka mtunda wako kwa ine Magazi amene ndachoka ine Chief Mwase ndepanse undakhala pano mizimu yonse makwana onse anena kuti voti tikalango osiya chifama wina kale ukavota Your Excellency izi zuchitika sizinaonekepo nkhani tsopano iwo fundo alibe akungo kwamba kuti ayi ife achewa tivota nache okhaokha bwana anthu osewawa ali ndi mawu munthu sangango nyamuka kunyumba kwake nuzathina napa mawu alibe anthu awa ndoti chakwera ndi MCP achoke akupita anthu awa azuza anthu kwa zaka 5 nkhani ilipo ndiyakuti bwana inu kuima kwanu simufuna mpange benefit na chilichonse mwayima kuti mutombole ine mwana wanu mtaona zimenezo naneso mmafuna no president omanenera kuti ngati Katundu watuluka aimilani ine ndine ndani nikuchita support Zambiri ndikalankhula ku Mzuzu
koma pano ndipangofuna kuti muyende mtima ulibasi mukumbukira kumchamba nati bwana kakhaleni kumangochi kadyeni fomba musavutikeni anthu ni saizi yanyife kutuluka kwa inu bwana ni ngozi mupoteka anthu bwana koma matuluka chifaiwa ndiomenera ndi bwanji simutuluka bwanji simutuluka nifakatulutsa Ronaldo wathu mese namenera kulichiko bwana ine ndikufulani zabwino zonse komanso ndikufulani ulendo wabwino abale wanga kuno Kasungu nonse tendipozeke tsopano tive mtunda wa dziko ulankhule noesense lankhulani kwa mtundu wonse wakhalapa zinokombini First Lady, Professor Gertrude Muthaiga Ulemwano, Kashwele Nipeka Ulemkwa, Lady Honorable Kihana, our President Ford, commands our future Second Vice President, Ulemkwa Honorable Gangata, Vice President wa Central Region, Ulemkaba Mukambalame, Governor, Central Region, Ulemkaba MP wa Kuno, Alfred Manyusa, ndiye bonse mwikono Ulemwano. Toyamba. Toyamba ine ndofana kwambiri kuda kuno Twantayi yonse nkabuya kuno mandi andira kuno Machibale awe majikoni nikulizo kwambiri ino antu akasungu ndi antu abwino kwambiri komanso ndikakuli matipasa mavoti kuno kukasungu ka 2009 I think today my MP 6 or 10 MP kutoka Kasungu. Ndibigoye ndiye ndukana kusaka chino Titenga ma MP 11 9 8 or 9 abaka AJBP Choro ndikupemba
Kodi muvote mwana wanga Akole Manyusa. Representative Rani Pura Kukafunga. Dimboye. Ine. Kuda Kukoro. Koma. Naima Pano. Kodi Rupase Mwan. Ine Singa Zembe Pano. Ngaiguri Naba Mbuku Pano. Kuri nikone ni kuri mundone fae na kufanya kwani niboye mwana sawa nakula mwana sawa je mwilende pa 6 September 6 September Mukulu ya ndabla pa 2019 Nanya kuti Kisanko Musante DBB Kubila Basogoro Kapena Sipani zina Kubila Kombuya Mukulu kia Musante Khan Ufu Kubila Basogoro Kapena Khanza Kubila Kombuya Mukulu kia Kuri Tilguko, Dasogo, Dabalam Masauko Mafuro Dabo. Mama Nezo, Komaron se Mulago Kambi, Digoye, Mulagua, Nusanka, Boma, Lime, she's like Mary Gudida. They know nothing, they see nothing, they hear nothing, they do nothing. Samamba, Samaona, Samaziwa, Sajla Judionse, Ambo Gonaba, Sibi Jose. Malawi. Pansi kwa mbili kama iko onse pansi apansi ndamba kuni kama iko onse apansi Malawi maiko 193 Malawi ay number 2 kama iko usauka akisoni kama iko ongeza kisoni Masanawa, Majabuino, Mapabuino, Menino Majabuino, Yedo, going to go find the Colonia Buti for 16 September disaster. Katuwele. This one in kilos away. One, kupromosa ziko lino, kutosa boa MCP, and 2, kumanga kore etukupe. Kilos away. Jojo tukupe panonse kuri irundini tupizane pa September 16th tonse ipiani manja kupila vya ukavota alfamizi atikulile matenge tapanjinga matenge takutwa mapase panado matenge kudaka voto Aliense a voté, voté como il gioche. Stavo almeno,
Kakalina munagulisa risirija wamuta kuvota chozinano lili mkaundula kakalina manjana wama tenga inawa muzidi koma msawotele chonda waini zanu siza waini zanu zani sompe anu Dile msawotele chauda kusanjwa tazimezwe kumaliza ndiye manifesto ya Stopano ili kukizungu mkitewa kwa maanzo mkitumbuka ni manifesto ya kuyokwambi mwetese kuilinga emetyo Yeshua demanded people say that manifesto manifesto emetyo akaundi atuamba ofadwa akabawangai ife nimiwaye kunyuka dose mpango kuyombe ibinemba lyaokyasiana ibiwaye kongo itoke kuyongwe ibile kukasungu nakutolo nakunzimba nakunsanje kuti lot of people adezazikole imiwoye aya afuna kumanda sukulu aya afuna chipatala amangiro abantu alime ntchito anthu akumunko kuti anthu amene wapeze mayi okhala ntchito imiwoye chonde ndikulanya kuti ife munthu aliyense akai makomi tumapake akai makomi kumanso akai jakuja hivyo kwa makoni zikirike zimezo zikirike kinanga 4 osaiwa kukura kina zingaji kinanga 4 kwa 15 musanani mkope kabazine alemba Mungu kimanga 4 basi. Kimanga 4 mbali chongi odindi mubaje wata. Kambi dizabu ya Oktoba wodi dakika celebrate. Ikawila kwa 6 September kwa Oktoba dizabu ya celebrate kwa ano Jonto Abe a blessed nonsense,